premiers dictionnaires kabyle-kabyle, mačči kabyle-français neɣ français-kabyle, kabyle-kabyle, n Mass Kamal Bouamara, i d-yessufeɣ 2010, iɛawed-as-id 2017, ass-agi yesɛa son application. Tanemmirt i Mass Salim Bouriḥan i ixedmen l'application-agi-nni. Tebɛet-aneɣ-id sur Play Store, tnadim Issin, avec deux S, tnadim Issin asegzawal, dagi ar ɣur-i en deuxième position, Issin asegzawal. Tinstalim-t, yesɛa même pas 12 mégas, fessus maḍi. Une fois installé, ad teldim-t, ouvrir. Tebdam leqdic, atan akka ad aruɣ dagi ticcert, i d ay-d-yefk izem, ḥewsen ad aruɣ ticcert, ameɛna ad iyi-d-iɛiwen ad nadiɣ ticcert akken yettaru, akken iwata. Ad iyi-d-yefk, izem ad d-yefk ticcert la virgule, ticcert tiskar, izem ad d-yefk ticcert la plume, ainsi de suite, yerna anamek-ines i t-id-yessefham s teqbaylit. Ihi, ur ttɛeṭṭilet ara, installit l'application, d ayen yelhan, ayen din.